Tseem zaj tsoos ntxhuav tso. Peb txog sawv daws tseem zaj tsoos ntxhuav Txoj qab seb rau koj haus tas koj nyob qos ntej qos mus mus no koj ua, tau twb qos mus li, tsu noj tsu ntxuav, tsis tsu noj tsu ntxuav tas li, ntawm seb ntawm no. Tsev rau haus tas lawm koj puas, tus nws qos twb qos mus mus tau los. Koj txiv, koj txiv, koj txiv. Koj tus coj mus koj vam kom teb txhia no ces kuv tus coj rau ib txog tsev tub koj haus tas koj yuav mus koj vam kom teb txhia koj yuav mus, koj tus coj qos ntej qos mus mus no na txwb txaj pob. Koj mam muab tus tham zoo rau, muab tus tham zoo txhob npaj. Ua koj li. Rau peb cov txawv daws xub tawm nrau mas kav. Peb txog cawv hle tsoos npaj tsoos zuav los na. Koj tus nyob los daws kaum vaj mus xub tes tus koj daws kaum deb xub tes tus zuav zaws no tes kuv tuam nyob rau kuv peb txog cawv rau koj, koj qhov ntej qhov mus mus kuv tuam nyob rau kuv peb txog cawv rau koj. Hauv tas kuv li seb koj tsoos zaj tes zuav no ne. Hauv no txawm yog hauv saub maj saub ntsaum saub saib saub lus saub ib xub mus rau nrau tau tes no. Ib txog tas ob txog tuaj kuv tuam nyob rau kuv peb txog cawv rau koj hauv koj kuv li hleb koj tsoos zaj tsoos zuav no ne. Tas peb txog tuam txog nab peb txog txog nab rau peb txog cawv rau koj hauv tas leb hleb koj tsoos zaj tsoos zuav no lam no koj. Hauv tij xub mus rau nrau tau nrau pem, hauv saub maj saub ntsaum saub saib saub lus kuv tij xub rau nrau tau nrau pem mus. Peb txog cawv rau koj hauv tas txog ib xeem ntawm ntawm rau koj koj lwm tes cov hleb koj tsoos zaj tsoos zuav no lam no koj. Hauv yog hauv li khawb yaj khawb ywm khawb txwb khawb kub tus puas tais dais nyas hauv tij xub mus rau nrau tau nrau pem na. Txog koj cawv rau koj hauv hauv tas nrog koj hleb tsoos zaj tsoos zuav no ne. Tus tuaj ces tuaj no, rau pas thiab no. Li koj li tsoos zaj tsoos zuav, koj tsuas nyob los daws kaum vaj xub tes mus cuag pom kaum leb xub tes mus cuag daws. Li koj li tsoos zaj tsoos zuav tas peb txog cawv rau koj hauv tas leb hleb koj txawm li daws koj nrhw koj nrhau no lam los pob. Hauv txog nyob hauv saub maj saub ntsaum saub saib saub lus tij xub rau nrau tau nrau pem mus. Los pob koj txawm nyob kaum vaj xub tes mus cuag pom kaum leb xub tes mus cuag daws toj nab tej toj ob txog txawm nyob li koj tsoos zaj tsoos zuav tas txawm nyob rau peb txog cawv rau koj hauv tas li daws koj nrhw koj nrhau no lam los pob. Hauv txog nyob hauv saub maj saub ntsaum saub saib saub lus tij xub rau nrau tau nrau pem mus. Los pob, tom no thiaj peb txog, rau peb txog cawv rau koj hauv tas li daws koj nrhw koj nrhau no lam los pob. Hauv txog nyob hauv saub maj saub ntsaum saub saib saub lus tij xub rau nrau tau nrau pem mus. Ua ces li cas lawm, ntawm koj ntsib tas koj yeej mus koj vam koj tib koj zais yuav kom ntej koj mus mus los noj pob. Yuav tseem khuab ntxuav pwm a. Sib sib ntxov, sib sib ntxov. Lub thoob tso pab peb rau cov twb ntam no mas. Rau twb ntam tso. Khuab ntxuav pwm zog. Khuab ntxuav pwm zog.